Queridos amigos, me da gusto saludarles. Estoy documentando un poquito aquí el lugar donde vamos a tocar. Van a haber miles de personas para este show, se va a poner increíble. Aquí con mis hermanos de Los Ángeles Negros, todo esto va a estar abarrotado de gente. Y pues bueno, todo esto va a empezar en punto de las 10 de la noche. Se va a poner súper cabrón. Pues bueno, hasta allá atrás se ve la pirotecnia. Este lugar, Tultepec, se destaca por hacer las ferias internacionales de pirotecnia. Y pues al ratito van a encender un montón de cohetes y esto se va a poner muy chido. Bueno, pues les mando un fuerte abrazo.